Hey guys, voy a hacer la birria. Ya le puse la cerveza, miren. Pero para prepararla para mañana, dejamos marinar toda esta noche. Que se emborrache. Miren. Una corona de la salsa. Pusimos la salsa para dejarla marinar para mañana. Que quede nice. Ok guys, miren, nice. La salsa. Estamos haciendo un caldo de pollo, enchiladas de pollo para hoy, para la familia. Se le pasó el time. Vamos a ponerle un poco de thyme fresco. Salsa, mañana se le saca fresh thyme. Ahora vamos a poner la salsa, quede nice para que salga buen caldo. Tiene que quedar bien, miren, bien marinado, miren, así queda, que me salga el consumido rico. Mañana ya les muestro el segundo video cómo va a quedar la birria, miren. Miren qué rico. Guys, muy fácil de hacer. Chef Lorenzo desde Nueva York, haciendo birria fresca de la mejor estilo mío. Mucho gusto saludarlos. Me voy a ir a una operación, mis amigos bellos, y pues a ver lo que Dios dice. Ok, bye.